Ampeu, o toikeu lo kütau khumu kahai. O kümla toikeu kimu kahai. Nono shiya lo kemi kümtsü no ozülo ighino, itsaqi omla nani, O Ampeu, eno o je shekhe nani. Kughengu no ye kije eno akümza pu kümla shicheni. O likhi no Alhou ke, o ighilo, ningu itsaqi no pamlani, Ampeu nilo küsü zülo khokhineni nolo. Imlo kucho pu pesü ino Ampeu lau shikimthi tsüni. Ino o akümza pu kümla qo kümtsü kihi kitheni. Ni o lau alovi eno alo kikhi shini. O shishi akiqheu, ino o je shekhe ghi alepheni. Alhou she! Alhou she! Kha keu Alhou shikimthi ani. Ampeu Alhou kupukini kikimiye ni küxüla keu vechono. 2024 mpe tügha 26 ni kümghatsü ke Alhou shikimthi ani. Küpülümi, akukuhomi hektsü pesü Alhou chiniklo kükha no, Alhou shikimthi shekhe keu ye Alhou puloe. Tihutoi isina ningu no ishi kümqo la keu ye Alhou pulo shini kighenguno ke. Isina, akukuho lo kümlami kikli küpü kuha keu lo, hamino adotovi püzü ashehoni ke. Alhou mla shikimthi tsü lo ghani. Hamino itighi hukuthu shighi mlauni kighenguno kükümgha kighini laju ighani. Tinguna la itaghi akukuhomiqo. Ningu hele lo gha keu ye. Ni phimpi pano chosüghi mlamu pinomu akighini akükümsa küpülano mla kükha ghi chuni kighenguno ighani. Ningu iloghi la keu lo, ashilano kumoe kim aghungu lono, cross lo jupukono, akümla do hipala süluni kepi nongu kümtsü sasü lo ani. Ningu, kükha no hukuthu kighini sheno huthuni shani. Alhou shikimthi kitsüni, Alhou no atsala kivi atughudo kivi pesü ni kümghatsü ke. 2023 mpe ni süsho sighitsei, eno itighi, 2024, tügha 20 kivi pesü kümghatsü ke Alhou shikimthi keu tsüni. Aküpüghü lo peithani sha kimi kümtsü Alhou no angu agha pesü no betsüni, betsüpeni. Worship lo ishi picheni. Ningu kho igha kimi kümtsü, ningu ye performer ye pe, ipu audience ye Alhou likhe pe, tighenguno. Alhou gilo jupuku püzüno ghi. Thogha kümtsü lo Alhou pulo lono akübo peithal peni kighenguno inkhuni. New Reverend vechono Alhou tsa pesü küsajeni kutuani ke. Alhou kütsü lono angu agha lono Alhou tsa pesü, Alhou tsa küsaje ketoi. Itighi ishighi angu agha lono Alhou tsa küsaje peni kighenguno paghuno inkhuni. Aküpüghü abothu no shikha kutolo Alhou ghungukimi itheno, hukuthu kishikha shitsü peni kighenguno, ningu kümtsü kükha no hukuthu kighini shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Akimithi, akimithi kha keu Alhou Ampeu o shikimthi ani. Atsala kivi atughudo kivi pesü ni kümghatsü ke. Akhoto shi, ni küxüba püxü tsaghi püzüno ghi ampe kithei pala. Tügha 26 pesü no ghi ni küxü lo kümghatsü kighenguno. Akikha lono shikimthi keu pesü no otsa ani. Ampeu, isino tsalai pala, ninguno, pututa tukho kimiji khapusi, ighi püzü itighi, omlani eno ohutsüni gha keu lo, nono ningu kümtsü küpütsü, nono ningu kümtsü kümghatsü mapi Ampeu ovla la juani. Ampeu, ishi tsalai pala, ovla khinjini sha keu lo, akikili küpü kuha keu hipala nono ni küpütsüni ma. Akikili küpü kuhoni sha keu lo hamino. Ampeu ashehulu keu lo shikimthi tsüghi itighi kükümgha la jughi ghani. Ampeu mla kioni shani. Hami akithe chosüghi mla nyo sha keu hipala Ampeu. Olono kükümgha ni kusüni cholo gha keu lo kümghatsüni mapi ovla la juani. Aküpüghü lo, Ampeu kinoqono peitha sapheni kutuani keno, ningu kümtsü kümghatsü lo, ningu pelono ghi ashilano kumoe kimu, aghungu lono shehutsu lo omla pekepu shi kümghatsüni ma. Ni Reverend vechono Alhou tsa pesü küsajeni kutuani, ongu agha pesü no betsü lo. Ampeu, isina tsala aküpüghü hukuthu enki shikha kutolo Alhou ghungukimi itheno ni sakcho shitsüni mapi, ni Ampeu Jisü Khristo vechoni palve inkhuluveni. Amen. Ningu kükha no, ale vechono Alhou shekhin shani, ale akikhi akheno lota jitsüni. Ningu kümtsü puthuguni. Itheye akümla gho pektsülu penike aghinimi kusulu ani. Tipau shelo shighi niu ino Qheviyo Asümi missionary peloni ghi akümla gho kighini shitsü penike küpasü ghi ado luve penike qhinju ani. Akhena 89. Akhena 89. Shukuphe kümlagho, amen kipsivesini. M Hukavi Aomi, gari akithe khulukeu lo, Alhou lau, sükushokhani akibo kithe shilukeu, shikimthiu kümlagho. Keu kümlagho, middle sa, nipu iksa, akighithi kivi kümgha tsüpeni ke akighini lajuani. Mkumkupdi mpe sükusho ghenguno akighini lajuani High School Colony. Alhou no aküsü shipüvitsü keu lo, keu ghenguno shikimthi keu pe Alhou mlani Model Colony. Anga kithe ithulu keu je lono shikimthi keu kümlagho, anga je Alolika B Kinimi Middle Colony. Akithiu Hukado Chophi New Colony je lono kümlagho pesü Alhou tsüani. Akighini shiveni. Abraham Lhou, Isaac Lhou, Jacob Lhou, theghi aghungu shino ningu lo ngo akeu Nimpeu ni Lhou. Isüna, Sümi Baptist Akukuhou Purna Bazar lo küpülümi kütsü kimi akimi, khüsüpe ngo akimi, o kümla kile chesi silove kimi, kümtsü jelono, eno kükhano, ina shikshu shino, o shikimthi ani. Ni kivi kiu aghino, ishi kutolono, ishi niu lau, o kupukini atsükia. Lhou. O sükusho, o kükümgha, o kupukini, o kikimiye ye, shuna irika ye khüljemoe. Ma kivi juso isüna küpülümi, Jesus kivekimi kümtsü no, o gihua keu, o ghula keu, o huthu, o shikimthi ghi, akümlagho jeli pesü, ilo mlainke. Ilho, o pulo shaghaye, eno aküzüpu shaghaye, nono akümlagho hipaqo ikhiltsülo. Wa kivi juso, khashimpe ye, ni kukuhou pelono ghi, ashaunlo nibo leshi khol kepu mpe shilpelo. Eno nibo leshi ghi, o ghengno mlalkeu mpe shilpelo. Wa kivi juso. Khiwala, thoghu tsala picheghi ishi o mlamla venkesha. Kha kelono, athuthu akelono, Alhou no athuthu khipaz kelono, aghaki keshi o kümla mlalpelo. Wa kivi juso. Adolo ki hipaqo lo, itaghi nino o shikimthi akeu ye küpülümi kutomo no, pütüta ki chebolono, maye lüthüno cheuno, küsükinimi, külhokinimi, aveksami, eno o kha akimlo, akivi kümlo kutomo tukhouno mla kimi ghi anke. Kima kivi juso tukhouno, olo mla vekeu lo nono, ikhikphe shighi, akibo tipaqo lo, lüthülo nono kümgha tsümo keshapi, o shikimthi ani. Adolo ki hipaqo lo, akukuhou no aküzüpu shano, khiu noqo pesü, o kha kini hipaqo peitha peni ye, kishepa ngina. Alhou lono apeshi puvena sakeu alokütsü shi hipaqo pesü o kümla lo itoi masulpelo. Aghukulu shi, akümlagho hipaqo khakütsü vekeu lo nono, panongu athazüro kümgha tsüpeni. O kizü le peghiva keu, nekthi le peghiva keu, o tsana hi kümtsü shikimthe tsüno, peitha lukilo kutomo o juaje shilpenge, Jisü jeli no avlo khenjun khwani. Amen. Ngovinya kimi tsapido, ino N Hojito achimi aghinimi atsa pilpeni ke okusani. Akiqheghu Lhou lono, akiqheghu Lhou je shekha tsüani. Nikukuhou lo aghinimi, aghinilimiqo, akigili do shikeu ho shinge bi nikukuhou no, aküpüghü shikeu toi. Alhou no kimiye pu ningu khu pelo mo küsükini khulo kini shive pe mono. Kümtsü pelo no, atsa le pala lo ki shegho sülpe keghono, akhiqo lo je shakhatsani. Pasha lono alakha Ampeu akiu, aki keu kije petsani. Ado kütsü pe no ma ado ki akiviu ko pe pitsükeu ghenguno. Tipaqo lono ino aki keu eno sükümsa kije pesü. Akhiu akichiu Reverend Doctor Z K Rochelle. Eno paqo lo aqhepumi aqhelimiqo. Paqo lono aküpüghü kümlamiqo kümtsü lo shikimthi keu tsüani. Panongu no akupu do hipau lo ije süpaghi tsükeghenguno. Eno ipe lono ngoveni akemi lhothepumi lhothelimi kümtsü khusha tsa pengeu do kivi iu shisükeghenguno shakha shikimthi keu pe panongu tsüani. He aqhepumi aqhelimi no ngoveni keu tsa pi do ye ado kusha pimo pe pinam ado ikhone pinangi ke tighenguno nongu pelo tsa khunju penche. Ningu he anuli khije he achine mungla lo. Ghupughini ghenguno aqhepumi aqhelimi department kümtsü lo süsü kena. Ningu kümtsü alo kivishi shei lo pu, kihi kütha do tipau lo, kükümgha qhenge pe no alo kivishi lo mlai. Ikemu timi aza lakhi kumo, apu lakhi kumo, aza chighi, apu chighi. Akükümsü kütükheu ano, aghinimi dolo ghi amlo kümtha kepu doghi ai. Achinemi lo ghi shipüsa kepu doghi ipeghi lo ai. Ikemu kümtsü Alhou je ghenguno akivi mlani pi lo mlani ghenguno. Tishi achenani, eno tipau kuku ye tishi Alhou aye la, anange, te timi Alhou aye ke. Ikemu chaghi pe pinamu, ino aki khau lono achinemiqo, woveni akelo no shikimthi lo akeu ye. Panongu no amlo shimo keu shimo aki kilimoe. Amlo shimo moe. Panongu no kutu küsüküba khokiqe ushipu iqigha akeu laghi lo ningu qo sasü ke. Ipu ningu pelo khakulu laghi ithulu pe ke. Panongu vecheo no Alhou lo unikeu laghi hito mtsa mne ipu ne shipu ucheni no pi. Panongu vecheo ithulu pe kono akiqo do panongu shikimthi. Nina do lakhi mla lukelo alo kono alo kivishi püzü panongu sasü mla sighil pekeu, eno panongu sakhipe keu vecheo no. Aghinimi anuqo khije department problem nangena. Kümtsü alo kono shimla pekeu ye, nchinimiqo kivi pu kivi ghenguno ke. Tighenguno akiqhau no shikimthi ani, ipu ino nchinimiqo khunju akeu ye, nishala ilo ghinkemi, khije ilo ghinkeno. Panongu nongu no ni qophe ki pivi ke towe. Panongu saphe pivi tsüpu, panongu pelo nongu vecheo, nongu lo jupkhu keu vecheo. Panongu no ilo khu qene kudange tipau je tipelo. Ipu tipau mpeu phulu pelo. Ipu panongu küpülü tipau nongu gholo akeno, nongu sakhipe vecheo no, panongu küpülü chekha süpenge nongu khunju ani. Atsa kiniu, ningu deacon lo ilongo, ne deacon lo ilongo. Akhua kümsam. Ikelo deacon lo ngo keghulo kelo kha Mahatma Gandhi no pikeu tsa lo o titoi ani. Gandhi no Oxford University lo pano lo phipüzü, lo phikhive no woveni keghulo kelo. Federal tse. Bu papela akikini tsa pilpeke. Noku pini shikena phipu olope. Pano shitipe, "I am leaving London while learning little English." E lo kutolo phikhive bu. In English, ti shikalu na kena ne London khiveni chenge. English mkümtsü na akikha lono akishetse. Inda mtha chege ashuki kipe lo shukepe. Ikemu tile pa tsa kivi vecheo no, palo kütsü vecheo no English mno inda mi dihoe. Inda mi English mno alo kütsü wepe. Ike pano atsa tipau piketoi. Ningu ye deacon lo ilongo jukemu, momu department trouble lo jukemu. Akukhua ye, deacon khua ye mtha pi nongu pano chiwe. Retire shive. Ikemu chi aghe pinamo, hipau dolo, khami alo kha Alhou pulo. Akümla kulo ghi akümla kuchuku mla vepu alo ino ngwani. Eno khami ye akivi mla mla vekemi tomani. Ikemu Alhou pelo kimeno. Akivi mla mla ve pina ningu kipimi vesüpeni. Kemu lakhi likhi papu lo mla lu pa ghi ye. Alhou pelo tipau kugha pe, pe khono. Ningu kümla kihi keghulo kelo. Hi shia kuko bocho lo aghini shive keu kümla do. Ni kümla tipau kihi süsü penge. Lhote, lhote lim kije retire oveni angena kümtsü pelo akhu kighina Alhou lo lajo apeni tipau pichani. Ningu ye ishi deacon lono retire shiveni kelo momu ako department axamunu kümla lono ye, he beautification committee lo ku keno committee je kutomo lo ningu ngo veni shi. Kelo kümtsü no apulo kikhe shi. Ti Alhou kümla shima akeu no alo vikeu kumo pu. Heni appointment tsükeu do, o lono o ni kümla kishakha keu kutolo. Ya, ningu pelo no ghi kithikha shipemu, küsükini shipemu, ghi cheghime shipemu pu, ni kümla pe ashe tolu kegha uno, alo kivi shi. Alhou shi kimthikeu tsa. Ikemu tsaqi kümsü kelo ye. Hiye oveni akeqo ino apu kikhi lono panongu kümtsü shi kumto tsüni shange. Itsa shekhau. Hi ningu no deacon momu he akuko ipo lo aghini shive keu diu no ashekha shamo. Ipu ningu retirement ashekhau ye. Ayeghi küxü ipo ghüzü lono kishekha ni shi. Akuko holo ye akuko uno ado atsala akhampe kihi thasüpu hipau do mlani, hipau do aghini shisüni, hipau do akuko kupu tsüni pu osüsü isi pe pani ke ashekhau retire le ye pa ye atsala ovile pini che. Ko ulo kilo no kuna ngena nongu Alhou kumali kini ithina no opu ozaghi kumo ithini che mo. Tighenguno anunuqo, khije no ngo veni angelo, inhe ngo veni angelo, ghenguno nongu lo lakhi shi kumto tsüni shi akeu ye. Acho. Ningu no akiniu ashekhau retire, ishi no retire shikelo, okilo, opolo, oza olo, nipo nuqo lo ngolo ani, okimo nuqo lo ngolo ani. Nongu akiniu retire shiveka tiu ye, no ye okilo ngomo, no ye au no shimo keu kilo ngolo ani. Ika no ye osaje tipau ighinu na nye maka, no tipau kümsü maza. Ipu no ye retire shive kepu puma mo ngo kelo kem, no retire shive keu kikhi lono, yani ni ikümla kijo athiu chepke pu, no ye mighe kupu mla püzü, shuna phughi Rukivi phughi lo. Aphu papu chilu keu ye, shuna no shipa na pa. O pelo ngo peni keu ke kuto ruvika. Rukivi tipau vizü veni cha. Tauno no ye retire shive kepi pichive mo pu, o khütsü pu mla pu. Alhou hu tupu, Alhou nu sasü kupu nu pu. No ye mheghi kijalu masai. Alhou pelo amheghi o ghenguno kutope pa akeu hu. Cancel shive pu no ye amizü lelo veko shipe mo inge. Nebo kape nongu shi kumtai. Ipu wove pinamu. Ne ikümla tava keu no. Nene kai ite ashila küxüna hi, hilkümla na pu kho kumo ipi. Kilom pike. Ikemu kümla kijo ye, ishi pension she pu opo ve ake tiu kümla pachange. Ipi tipu. Nga Alhou sasü kupu nono. Ighin keu mheghi akighi che ye osaje shilu kepu shi. Oküpürü pe khena mla sü gholo pi asai panongu kinighi, isai pano kishekha veni, shikimthi. Akami eno akithemi show kükümgha kighini Reverend Tovi Sema akhiu adotsani. Jisü no ishi pi, nongu no iji ithulu vaye, ipu ji ithulu vake ishi pi pike. Keti hutoi nongu no iji ithulu vaye, Reverend Tovi ji ithulu vake pi ithivelo. She tsala sha anchi. Amlo kiqi sheghi, akighini ye, alakha kipeu no vekeu toi, New Reverend Tohovi no, kükümgha akighini pesü nani, amqo kini shipüzü akighini dolu nani. Khongo ti azum no puthugho vekeu ye atokusho puthugho ve ani la ti, tla, ashajim kemli kim shemzü la ye ti, akulo shive ani hu. Ti aghami akighini dolu ve pu, akithemi akighini dolu keu, akighini mqo kini lono lo nani ke ipi pa pesü pithive ani. Ampeu Alhou no, kije hina, opiche tsükeu kümla, mla süsü ighipuzü ashe holo angina. Alhou shi, ighini kelo nongu peitha tsüpeni, kutomo nongu shou kümgha tsüpeni. Ina, aje kukela, ti certificate no hukda angeghono, news nye pasi ye ti au küksü sü to au pekhemla mena sake, kütsa kela au küzü kipu doka mena sake ulai. Ado kitila papulana ti certificate tsüghi ti petha shive püzü ti Alhou tlemi kütami qo pichetsü na tipau kiqilana, hilana certificate luvepu akikthi shi ghi shi azumna, kithi ki shi ngotsüpeni ke no khinjani, New Reverend khinja keu yoshikimthi no la akho uthaki. Certificate luvepu ti hila ighitsüpeni ye khinjani. Akukuho lo kümlami. Akukuho lono, akukuho kümla lono, ngove akimi. Khetni kini no mkuk thuk tolo mla ighilu kimi, aghinimi, kümla lono ngove akimi, ipoqo ani. Ino N Hojeto Achumi. Khetni kini no 19 lono mkuk thu Middle Colony mi. Akiniu, ino Enoch Aomi, khetni kini no 19 lono mkuk thu Mount View Sami. Abdiu Akthu, ino Isheto Wotsa, khetni kini no 19 lono mkuk thu New Colony Sami. Abdiu ino Khekigha Aomi, khetni kini no 22 lono mkuk thu Paya Shaji ghenguno, ngove masa vepu shi ngove ani High School Sami. Ito no pekil veng ren. Aghinilimi kümla lono hipaqo akula khive ani. Inoli Hokhelivi Jimo, khetni kini no 19 lono mkuk thu Mount View Sami. Inoli Shikali V Achumi, khetni kini no 19 lono mkuk thu Model Colony mi. Akuthu, Inoli Tojeli Wotsa, khetni kini no mkuk thu Model Colony mi. Pukiu phalana hipaqo akula khive ani. Engineer David Achumi, paye pukiu phala ghato shapüzü adoto ve no ngove ani, khetni kini no 19 lono mkuk thu High School Sami. Shelashighi ino Solomon L Aomi, pano aketo shisü ighipüzü paghi akula khive ani, khetni kini no 19 lono mkuk thu Model Sami. Inoli Khevili Shohe, member, khetni kini no 19 lono mkuk thu Jorapukhri Sami. Ino Nkashe Chophi, member, khetni kini no 19 lono mkuk thu Middle Sami. Ino Avishe Jimo, member, khetni kini no 19 lono mkuk thu Mount View Sami. Ino Kuputo Kapo, khetni kini no 22 lono mkuk thu Model Sami. Kuputo igha nyamo te. Ito no pekthil vin. Ino Inakhu Chophi, khetni kini no 22, 23, New Colony Sami. Ino Hokivi Chophi, khetni kini no 22, 23, Middle Sami. Hokivi Chophi. Igha nyamo te. Ti ito no pekthil veni. Ino Aloto Achumi, khetni kini no 22, 23, High School Sami. Doctor Hitoka H Achumi, khetni kini no 22, 23, Middle Sami. Shikimthi thiye Pastor Nihuli palana certificate tsüpeni yo khinjani. Alekiphe pha, member, church choir, Inoli Kali Chishi, khetni kini no 14 lono 23 tolo mla ighilo Model Sami. Itimpha Kihimpemi, CED members, Inoli K Ahoni Chophi, khetni kini no 19 lono 23 Jorapukhri Sami. Inoli Avikali Yeptho, 1993 High School Sami. Inoli Nagaholi Shikhu, 2021-23 Middle Sami. Taghakhani kiphi kilo shikami Sunday School teachers hipaqo no akula khive ani. Ili Vinika Achumi, 1993 High School Sami. Ili Ayekali K Aye, 93 High School Sami. Inoli Ili Aomi, 17-23 Mount View Sami. Ino Tokavi Simi, 21-23 Middle Sami. Ili Bonikali V Aomi, 22-23 Middle Sami. Ino Ninoto P Achumi, 23 Middle Sami. Ino K Vitoka Aomi, 21-23 Jorapukhri Sami. Ili Meloni Chophi, 20-23 Jorapukhri Sami. Ili Alokali Chophi, Jorapukhri Sami. Akighinimiqo adotove püzü ngove akemi hipaqo ani. Ino Vihukhe Kiho, 2014-23 Middle Sami. Inoli Khejeli B Aomi, 2014-23 Middle Sami. Inoli Kavili Aomi, 2014-23 Mount View Sami. Assistant Prayer Conveners, hipaqo ngove ani. Sunday School teacher Hokheli Shikhu. Jora. Assistant Prayer Conveners, hipaqo ngove ani. Inoli Khetoli Yeptho, 2022-23 Mount View Sami. Inoli Akhreno Jimo, 19-23 Mount View Sami. Inoli Vitoli Yeptho, 22-23 New Colony Sami. Vitoli Yeptho. Ani moti. Ito no pekchel veni. Jukivi kümla mqo lono hipaqo akhulo khive ani. Inoli Ikhuli Kiho, 19-23 Middle Sami. Inoli Aboli Chophi, 19-23 Middle Sami. Inoli Alokali Bokato, 23 High School Sami. Ino Kevin H Chishi, 22-23 Jorapukhri Sami. Shikimthi, itehi ye pastor niu khipalana certificate suspend keu khinjani. Lothemi pha kihimpemi hipaqo akhulo khive ani. Ili Yakali Achumi, 19-23 New Colony. Ino Hetoi V Simi, 19-23 Middle. Group leaders, highi tilhotempha. Hipaqo no akula khivani, Ili Avikali N Achumi, 193 Middle Colony. Ino Mlato Achumi, 23 New Colony. Doctor Levino Achumi, 23 Jora Pukrisami, Ino Kawaka V Awomi, 223 Model Sami. Youth volunteers lani hipaqo ngo vani, Ino Aloto Yeptho, 23 Middle Sami. Ino Milho L Kiho, 123 Middle Sami. Ino Ikato Jimo, 223 Mount View Sami. Ili Kighali S Watsa, 23 New Colony. Ili Kighali S Watsa. Ino Hihuto S Awomi, 23 High School Sami. Ighi aghi kemi ye adono takutuna ngizü ikughuvesüne. Worship team no hipaqo ngo vani. Oto Chopi, 823 Middle Sami. Worship team. Ino Kitoho Simi, 823 Mount View Sami. Ili K Kitoli Jumomi, 223 Mount View. K Kitoli Jumomi. Ghanimoti. Oh. Ili Vini H Achumi, 23 Mount View. Ili Newtoli L Chishi, 223 Jorapukhuri. Ino Shekim Yeptho, 223 Middle Colony. Ino Shekim Yeptho. Ino Hoboto Jimo, 223 High School. Ino Alobo Chisho, 23 Model Sami. Doctor Alivi Chishi, 23 High School. Tono hipaqo pekthelu vini. Drama team lono hipaqo ngo vani. Ino Kaikhu S Watsa, 823 New College Sami. Ili Tunakali Achumi, 223 New Colony. Ili Kalito Ai Watsa, 123 kutomo mlaighelu, New Colony. Ino Vikito Achumi, 223 High School Sami. Ino Kavika Z Chishi, 823 High School. Group leader lo ino Boto H Aye, paghi ti ngove angina. Kiti hipau pesü pithive sani. Ino Kavika Z Chishi, drama team lo high school certificate tsüvalai. Ashekhau shighi ili Bokali H Aye, 2023, Middle Sami. Poko shou, akighini pesü pengi ado keu pesü. Ashepe pekthil venengi hu, igha ye kümtsü ikughono, küküma kighini mighel pengi okusani. Tado keu pesü, akighini pesü pengi New Reverend Sven. Alushe. Jisü ki kimye peta pesü ni komi, koyokla kimi kümtsü kümbatsani. Tungna lono. Akhu ado aju kivi kümtsü tsübüzü akoho. Apha jella mlasi ghena, shi kiu noko ngomine kutangena. Shi kimti kiu ena gi pesü noko kümtsü lo tsani. Alu tsala kishi niqo lo pesüni. Romi akedo 2 aje 6 lono ishi tipe. Pututa no mlapa keu kiqi lono Alhou no ajume tsünani. Ishi nongu kije hina akukuhou apha jeli lo mlasi ighilu kena. Nongu kümtsü no pututa shelo ado aju kivi tsüpüzü tishena. Aha kiqishi akukuhou ghenguno eno akukuhou xaqhesü mlaghivai. Nongu no meve keu, nongu no ado kivi tsüve keu, nongu kutupo kivi, timi nethila ye tikümtsü pishipo ithulu aghi monani, eno ithu tokhomla keu anipüsa ke. Ikemu, nongu no ado kido hikutolo akukuhou lo Ampeu Alhou no kümtsü pishipo ithulu kihilva tsake. Eno Alhou tsa lono veketui, pututa no mlakeu khemlo no Alhou no kükümgha jumesani ishi tipike Ampeu Alhou no nokho kümtsü kümgha süpeni ina akighi shiveni. Ajukhu no chidoi kilo ho. Shekhe shikimti keu, agighiu sikimsa, akikho pesü otsani. O Ampeu akiviu Jisü. Akukuhou lakhi lo, amqo aloji, aphajeli, ajeupiu shipüzü tishena, otsükapu pekho ghenguno mlaghani. Ishighi mlani eno thoghi mlani api. Ishi okime chekemi, kije hi okizü lo pütho pesü nguankina. Panongu lutla kiki khipesü onekutelo süghani. Panongu no aghi keu, ado kivi, akakini, akikümsü kivi, aküxü, akchaghi me dugha kümsü ive püzü tishena. Pututa shelo keu lo mlaküzü ipi akukuhou no kihil püzü, panongu pesü succession mlaghi kena. Ampeu akiviu Jisü. Onekutelo akijeu aghulou kahai. Ikemu kümsü no otsüka pekho ghenguno ahaki kishi. Ojaje shi tsüghi mlasi ghivake. Ampeu osa lono pikhive baike toi. Pututa no mlakeu khemlo no Ampeu nono ajume kümgha süni ishi tipike. Alhou no kime kutu tsüpüzü. O kime khi ye akuhibo khakhetsü. Otsüka pekho kümla mlavesü kemi. Ampeu nono panongu kümtsü kümgha sülo. Ayeghi lo khan keu hu, timi ye kübü kulukmo keu hu, ithulu anamu, chime vekeu, kümsü lo anamu, kümsü lo akeu toi, peu to khamo keu, mlo to khamo vekeu, kughu pekthi pekhive namu, shikbu khamla vekeu, aghinenke. Ampeu akiviu Jisü. Mla keu lo kelo tomo vekeu aghi ino no pakimi khislo, ikemu. Ampeu Jisü. Pulapini shipüzü ojaje ghenguno mlava tsa keu hu. Ampeu no panongu kümtsü khüla kümgha süpeni ke. Jisü akiviu jelo no apuloi khani. Amen. She. Ampeu Alhou no qo kümtsü kümgha süpeni. Ite ye. Khetoni kino mkupdim pelono, ni kukuhou, arnimi, arnimi, eno, aphajeli kümtsü lo, mlau akithe succession mlau venukta kiko hono itaghi akighini amqo he akiniu pethol venukta ni. Adoshi arnimqo. Sümi baptiza kukuhou yeza bolono, arnimi, at large lo kini alunani ipi ni kukuhou yeza bolo akeu kikhilono. Arnimi khachi süksü sha keu mqolo, Engineer Shikato Shohe, at large lono pakisha sani, Model Colony, shikimthi opela zuko husband shikimthi ani, nongu je pisü tsükeghulo kilo, nongu kümtsü akikthi gholo uno tishi ikungol vespen ke nongu khonjani. Akiniu, Doctor Hitoka H Achumi, Middle Colony. Ino Kakto Achumi, New Colony. Ino Avishe Jimo, Mon View Colony. Ino Aloto Achumi, High School Colony. Hipau gholono süqaghi akukuhou mpino tsaktsali shi küpütsano, khetoni kino mkupdi lono alakümpeu church board lo alakümpeu shipeni keghenguno Engineer Boido Chopi kishesül ketoi Babylon azü gospel shikimtheni. Arnimi akitemi hipaqo kishesani. Inoli Kelly H Simi, Model Colony. Inoli Bokali Awomi, Model Colony. Inoli Hutoni A Aye, Mount View Colony. Pukeu phalo akitemi hipaqo kishesani. Ino Abeto Shohe, High School. Ino Nagato Sema, High School Colony. Ino Vicky Achumi, New Colony. Ino Amento Yeptho, Middle Colony. Ino Pioto Achumi, Model Colony. Inoli Eli H Yeptho, New Colony. Inoli Hatoli Eliza, Model Colony. Inoli Kaliho Chopi, Jadavpuri. Inoli Nikali I Awomi, Mount View Colony. Eno hipau gholono, ino Tito Asimi Deacon Papelono, Mission Board Convener shipeni keghenguno, pakisha sulani, oshikimthi noghi lazu gospel kioksani. Itimi pha kihimpilo timi hipaqo ilogheni. Eli Hokhali Shiku, Jadavpuri. Inoli Nikali Awomi, High School. Eli Khetoholi Achumi, Middle Colony. Tagakheni kivi kilo shikami Sunday School teachers qo hipaqo akithe süksü shiani. Eli Nilovi Jimomi, Jadavpuri. Eli Litina D Achumi, Jora. Inoli Anatoli V Awomi, Jora. Ino Agato S Su, Jora. Eli Anoli Simi, High School Colony. Eli Elika Aye, High School. Ino Msamo L Keho, Middle Colony. Yet me taje kive no kwa. Ino Avika Watsa, Model Colony. Eli Silivi V Kapo, Model Colony. Eli Gilvika Ayemi, Mount View Colony. Jukivi kümla mqolo akitemi hipaqo kishasülani. Inoli Vivi Achumi. Inoli Hinautoli E Jimo. Inoli Nisheli I Yeptho, High School Colony. Ino Kakra Chopi. Akighini mqolo no hipaqo iloghani. Ino Jeke Watsa, Model Colony. Inoli Vitali Chopi, Middle Colony. Inoli V Hokhali Achumi, Jorapkuri. Inoli Shikali Chopi, High School Colony. Inoli Hokhali V Jimo, Mount V Colony. Assistant Prayer Conveners lono hipaqo iloghani. Assistant Prayer Conveners qo lono hipaqo iloghani. Inoli Avitoli S Giba, New Colony. Inoli Kavli Awomi, Mount View. Inoli Khushali V Yeptho. Lhotem Phala Kihempi, Ino Boto Aye, Model Colony. Lhotem Phala Group Leaders hipaqo kishasülani. Tolika Achumi, Model Colony. Ino Aghapu Kiho, Model Colony. Ino Ngukavi Achumi, Jorapkuri. Ino Vika Chopi, Jorapkuri. Ino Bokali H Aye, Middle Colony. Ino Tokito Yeptho, New Colony. Eli Tokitoli Jimo, Mount View. Drama team lono hipaqo iloghani. Ino Topeka H Muru, Mount View. Ino Ankai Jimo, Mount View. Ino Nito K Chopi, Jorapkuri. Ametoli Yeska, Model Colony. Ino Nilo Wangsang, New Colony. Eli Victoria E Sumi, Model Colony. Youth Volunteers lono hipaqo iloghani. Eli Alotoli V Yeptho, Jorapkuri High School. High School. Ino Tovika H Chopi, High School. Ino Vitoka Chopi, High School. Atoli T Awomi, Mount View. Ino Agape V Achumi, Mount View. Husanato Yepthomi, Middle Colony. Holaka H Aye, Middle Colony. Alhou tsa, ishi niqo lo pisüpüzü chena ningu akin shikepu shini. Mark atsa keu akedo 10, 43 lono iqi 45 lo pisükepu shini. Ikemu nongu dolo ye tishi monani. Nongu gholo khumu akijeu shinshikeu no nongu qheu shimasa. Eno nongu gholo atughu shinshikeu no kümtsü qaqheu shimasai. Kughengu timi no ghi huthu peni ye ighike kumoi. Ikemu huthu ni ye ke. Eno timi kutomo ghenguno pa küxüpesü xaphemi shi tsüni ye ighi. Hilehi Alhou tsa lono mütsümishei shi chiluveketei. Khumu akijeu shinshikeu no aqheu shimasa. Kukhumu atughu shi shikeu no kaghemi shimasa ke ishi tipi hile nighono ithulu. Nimpeu Jisü ghi kütami pelono pa qhepeni ghenguno ighike kumoe. Ikemu pa ghi kütami qhepeni ghenguno ighi shi tipi ke. Isnana khe, ni kukuholo nongu kije hi, ampe hipau lono hutupuzü, succession mlawani kutangkena. Ampeu Alhou no nongu kümtsü kümgha süpeni. Ampeu Alhou no nongu kümtsü peitha süpeni. Eno nongu no niko lo aphajeli amqo heje yelo ilo succession putu tashelo mlawani kutakeu lo. Itaghi nongu no ilo chasüpüzü kutpa züpüla vakeu lo kilo ni kukuhou ye alo azüha wulengepi aküpülükulo shilani. Akukuhou no nongu shorshop khülüpüzü, nongu shop khüpelono, nongu ye nikuholo akhotom ke, nongu ye nikuholo khüpe manani kemu, Kristo ghenguno, akukuhou ghenguno, audo kivitsa no mlaunani ke ipi. Akukuhou no pulopini shipüzü nongu shesül kete. Ishi atsala tsüni, akhlaki khatoni ke nungkupdi lono, nongu kümtsü pututa shelo aphajeli lo, succession vengepi hipau pesü shipeve tsani. Itehi ningu ighi akemi kümtsü aqo shi akighi shi kutakeu ye. Kije no mlawani kutani, akte shipüzü, Ampeu Alhou no panongu peitha süpeni. Itaghi, akami mlakipesü wani kutakemi, Ampeu Alhou no panongu peitha süpeni. Engineer Buheto Chophi pano board chairman shipüzü mlawani kutani. New Deacon Tito Asümi mission board lo pano ghato shipüzü mlawani kutani. Pakma sakele kümba keu shilupeni. Tipau gholono New Doctor Vikato Chophi ampe kini board chairman shipüzü mlagheno atsala hipau lono pa kümla shakhavani. Akümla kivi kutomo mlava tsake. Ampeu Alhou no pa kümba sü, pa kibo kümba sü penike. Tishi niko kümtsü aqo shi akighi shipüzü igholono kishakhane. Praise the Lord, hallelujah. Aküxüpu, ajikipi, akushulhu. Shekhe shikimtikeu, agiyu sükümsa, akighi peso tsani. Alhou no atsala dokivi kümtsü kümgha süpüzü. Atsala hipau nikuho ghenguno kükümgha tsala shilupeke oshikimthe. Isno sürebo lo Ampeu akivi Jisü nino oshikimthe akeu ye. New Doctor Vikata Chophi. Akukuhou mpilo pano alakha Ampeu shipüzü, ampe kini, agha kikhishi, pulopini shipüzü, akükümsü kivi, adaj kivi, aka kini kümsü shipüzü, akukuhou pukhe, akukuhou khakhe, timkilo jupkha mono, okilo jupkha püzü, achipi ghenguno, Ampeu, pulopini shino okümla, kutomo mlava tsake. Pau sakpe kolono nikukuhou ye, kükümgha kutomo kümgha va ke. Ampeu nono paküxü pakibo kümgha süpingo shikimthe ani. Engineer Buheto Chophi, Deacon pano, akukuhou mpilo alakha Ampeu shipüzü, ampe hipau lono, Ampeu mlawani kutani. Ado kedo hi kutolo, akukuhou mpilo alakha Ampeu shi mlawani kutani. Ampeu Jisü, pa pelono, okilo jupkha püzü, akümsa, aküghüpu shipüzü, Ampeu akivi Jisü, pa pelono ghi, omsa khokoshi, otsükapu, ako pekho ghenguno, Ampeu akivi Jisü mlapeniu, oloksüka pesü, Ampeu nono, pa gholo kümgha süpingo oshikimthe ani. New Deacon Tito Asümi, poki phala pano ghato shipüzü tisheno mlawani kutani ke. Ampeu akivi Jisü. Nono, pau sakpelo kümgha sülo. Pau sakpelo apaqalu ghi mlalpelo. Ampeu oshikimthe. Tinguna lono, akukuhou lo, aghnimi, aphajeli, kije hilo, atsala hipau lono, Ampeu panongu pesü success shulu anikena. Akivi Jisü. Pututa shelo Ampeu mighiwani kutani ke. Akukuhou no, amlo lipibo no, panongu shorjupkha püzü, panongu pesü akukuhou okümla püsale success shankeu. Akivi Jisü. Oloksüka pesü no panongu kümgha tsü. Okikime pesü no panongu shekümta tsü no panongu pelono ghi. Olono ighikeu lokütsü pesü, o ghenguno, Ampeu aghaki qhishi kutomo mlala peniu. Panongu no ilo akolo chosüpüzü mlakeu vecheo no, panongu küxü lo, panongu kibo lo kükümgha kutomo mighel peni thono, Ampeu khilemu. O kümla mlakeu gholo kilo no, amlok samlok melhezü kibije sasü kushal vepüzü, ye hiye kishwe kele bi kümsüpe moni kemu. Alhou no akümsü püpano küxü lo, ashi kükümgha, aghungu kükümgha, Ampeu no kümgha süpeni ke okhunjuani. Tinguna lono, amqo jeli kümtsü lo, khije hi mlakeu pesü, ishi kutolo ighani pu itaghi mlakeu veni kutangina. Alhou, akthemi akhami kümtsü Ampeu nono, kümgha sü peithasü lo. Tishena kikha kutuwa püzü, o kümla mla vo keu gholo kilo, Ampeu, o juaje ghenguno, khüpütsü ni, Ampeu akeu chisü o kümla pe phelke pushi nono, kümtsü peithasü peni ke, tokha jeli kümtsü pesü lo khüpütsü ghi, Jisü akeu jelo no apu vilo inkhuani. Amen. She. Ampeu Alhou no kümtsü kümgha sü peni. Akimchile phelpeni ke Mariam Lejo ado petsani. Atsa lakhi vihipeghi, atsa lo ilo vecheni, thoka kümtsü do acheni, timi no püghü acheni, Alhou no pekithi cheni, kikili tsalahi lo küpüghü. Mla pivi, mla luye, kükümgha ithulu kehe. Mla pivi luye la jupughengu no, lo no okishelu, kükümgha khelu kehe. Alhou kümla doye ikhonhe, aghokulu kükümgha sakhu, lo no tsünani, tikheli tikheli lo, pekishewo lucheni, ojumetsü chekeu lo launo. Mla pivi, mla kivi pe oghungu, ghenguno mülalulo opichetsükeu, kümla huno Alhou pulo agigihu, akiqheu, akiviu, shi aghi jeni. Mla pivi, mla luye, kükümgha ithulu ke. Mla pivi luye laju pughenguno, lhono okishelu kükümgha qhelu ke. Lhono okishelu kükümgha qhelulo. Ale kungo kivi vecho no kuhe ghikemi kümghave tsükeu lo Alhou no alo shi no küxü lo kümgha tsüpeni. Aküpüghü lo ajisü tsükeu lo aghukulu shi eno pulo pini shi khilve tsükemi kümtsü shi kimthe ani. Ithe Alhou tsa, Reverend Doctor Z K Rochil akeu akichiu, eno itaghi ogholau no kishekhave tsüpeni ke shi kimthe khunju ani. Alhou she, 2024 mpe, togha khani atughu lo kivipe thapesü kümnüm kümtsü tsüluani. Ningu khlaki ithoni. Ino Alhou tsa phinke, angwa ghana pilupeni, nongno angwa ghana shilupeni, aghungu gha umusini pithini, Alhou ghumthe kusini ningu akini shini. O ni kime chekeu ni buji sa kiviu. Alhou she, Alhou she, hallelujah. 2024 mpe. Togha khani atughu nono kugha pentsü keu shikimthe ani Alhou she. Nono ningu kime kehu, ningu pelena ampekthei palo, okümla kile ighena kuposhipu oshikimthe. Otsa pinke, aghungu kimthe na ichikilitsana, aghungu kimthe kanna pilpelo. Igha kemi, aghungu kimthe kanna chilpelo. Aghungu ghau, Nazareth nagamse, chechemsin pithani. Timi müzübüzü chekeu ghau, müsin pithani. Ampe hilingo bzü, amla kümsüye, Dimapur kha kümtsü chekeu ghau, züsüjana müsin pithani. Kübülüm khechekeu ghungu kimthe na, ighinum kümtsü chekeu vana, aghungu kimthe kanna pilu, aghungu kimthe kanna chilo na kümaki shulpelo pi, Nazareth nagamse na kakhulvani. Amen. Osha. Kümtsü kave. Khashimpela, WSB kena atsa totsükeu ye, kükhana Alhou jukuvu shini, Apostle makeu kini ajo 42 na 47. Tipau no akho akheno 70 ta chela atsa toshibzü ningu, puluhune shani, mlahune shani. Sina, ningu no kuha keu ye, akolo sakphemi, hami ngove, hami süsü isha keu, hoho ipo lo. Nye kükhana Alhou jukuvu shini ipikeu loto shi ti pimo, ikemu. Akolo sakphemi, ipu Alhou shepe shini shani. Hili hi mla ighi kela, ampe tsügho hi nesani oe. Ikela, chairman bidi kinpo ve pu he apungu. Te injen bu heto, sasü mlahune shani. Aghinim qo khuno qo ngo va keno, amqo kümtsü lo, apha kümtsü lo. Nongu no azükini shimla keu ithulu ke, ighono aghi thüxü. Nongu züsü kime qo ke, apha shimla ani shana mu, thua kümtsü bag thani aye zan kehu, tipa khilana, nongu kagha khove keu kumno shi. Ma ado hami ghenguno akula kha pe keu do ke, nongu no akümla kivishi keu ighono nongu shimthe va. Eno akoto shi, Kimiye no akhoto, niu Doctor Vikato. Ye papa ze ina südolo phagina, ina gau phagina kina aibo shikuku. Papa no paza na ye, aksame kumo, kyo mama fo shibza ki bishi, akuna lakhi shi khije ke. Ina school lo agighola kina aibo shena, punu kemi shi kijem kulo ghe shipu. Ya, asüla na aplo na ajile na kim dim ke, am begin bana ile shemen shi ke. Ya, akwa ye poko thane bana ba, tim aküz bukha ki bitaghi, am pekthü masa hunje thono gwa momo, tim khukthü. Tikumo ke, Kristo kumla la, thogam tsa akwa yenge, chemene am pekini pyono, am pekini tove kihu. Papilana, ngo vekeu shipen shimo kütü akemo. Aya sa khaba dia lhoplo kumo shikeu tigono no, am pekini pasasü. Mlaki yogono agha kri, tsukimi gheke toi, shokimi gheke toi, tachu ani shikeu toi. Pana keu mla vekini yogono alhopelana, pa kümatsüpeni, pa khü kümatsüpeni, pa nipununi kümtsü kümatsüpeni. Ena aghenimi, na pha pa kümtsü la, rong sümlani shama akhua iqhina chiva. Itehi, Alhou no Pablo shiaghi püzü niu inje bo heto, pana akuhompi la, pana ato shi püzü niu sasümla hune shiani. Pulani, los logom gege, pana gha jena gim gege, sabo dim ge, niu nga je khala ge. Ige anangkhil kum khori ithikile gui ge. Ota hila akuhola kishipi hi kümtsa ngwa ge. Pulani, alo shimla hunani ge pi pulani. Ena taghi apha jella, kuno kwa thilo gha ngila. Nungne lo gha kiu ye, alo ye ahumi aghlani pini pulani. Aghini mshikela, hami aghini shipilo kiu ye timi khine pungi one lo kimeni. Pana haksa. Kem nong kija apha jelle lo gha kina. Nong ye, sigha ngune ehe shimlani ko ge pini pulani. Nya ko na di ampekthü, sibda ampekthü, ina suvi gana ampekthü khas kana. Ike dinya khashina khaba. Pasü shimo vemo he ni ko ho gyono, ni le ko ha chenen tiba tam khaiwa. Ike hu, nong no, aghini msha gyola kila, nono chairman sha kila, ako he po he pa ha gyong tom pso, Alhou tsulpinke. Ikighin nong sho betsani mghapeni. Shi khakhe ho, shighi tsini wani. Ambi buthu, toka khani atona zda tamla vena pa ambi kuzu zda tamla gisho. Toka khani atona ingona pa ambi kuzu ingchena ngini. Ye pasi ni uli no uli he Christmas bo sutske li shikimtha. Hui je pe ngwa ge shini. Meno ngwa shaji atona ke mene ne diabetes ani kidney gilive ke mene shi. Ta angkani ange makala. Ni ne table je bengu ange cho. Ike mi hela na la isa sila. Ike in puna. A timus langa pu ngai ni sipkena. You don't know pa khale bengu bi ko za shaple. Apalo shkim thana. Inkeu mo shiaghi kena akole ghila ange thono. Hame akole ghila amoni shi. Uni shangi mo la amoni shi. Teghono ni ghono apalo shikim thani. Sina. Kaptsapzü ado shipilana futhani. Ina pine shakeu ye akolo sakpem. Ima akolo sakpem kuno ko gya. He ningu theology people mla ko benkyo. Ma ghin ma ghilim ko benkyo. Ma. Akolo sakpem ko apha jella. Atha suna chumana ma. Kristo gumna la tsüsüpe mla ko. Kümtsü di sakpem ko. Hamna atha chuani hamna chuamo. Hamna ajena mlani hamna akhütsü mlani. Ajena shagha mti ka sakpem. Akhütsü agha mti ma sakpem. Ishke hu. Sina. Ina akolo sakpem ishi bini shike. Tega ngono ne atsa hepo huthuni. Timothy atoka ake küthü. Azo lakhi lono zo kela akolo sakpem ena aghini me ku. Ku to kemi shagha ma sakla. Lehe ghibi khla e bebani. Pi pisa angela ye, ado khachonge ghono, atqat khishibvenne. Ike, Timothy atoka ake küthü azo lakhi lono zo kela. Akolo sakpem shingeme, tuku de ga kemi shimasa. Ya, tsa tipau ye, khochike pütsa kumona, te sho khochike pütsa na. Akolo sakpem shingeme, tuku de ga kemi shagha masa, Timothy theslan bana shi. Ani ngumtsu tuku de anthono kwa. Kushe. Leshe lhokung la kya jo bunglo na. David no pi, iza na akhine no nemi shike, ni iza phono ni akhine kimi shi. David paza ghaghu kea. David ye iza yaksa lam kep kea. Timi shiaji khapu, ala kimleji khapu, pa pisa ke te kemo ipu timi ghi chokeu ji khapu. Ana shikile pukela ye, para pipsa mu kemo ipu pichekeu. Le. Akito ma kisighi msatsa alu pe kilimla keu. Kinimi pipsa ani shikeu. Ye, pane kona kinimi ne, kinimi kim pane shon ke, timi semu ke. Khipi va keu. He, kishemu kulo kana, aje lo ku. Ye le David ne bengu, iza na akhine ne mshike, ni iza pona akhine shike ke. Ye, akola saphem shinge me, tuku te ke, ga ke mshilip kele te. Timothy, ato a ke kthungo, he, le shelo pungla ke ajo punga te kishi, kishi alu pe kilini. David no pi akeu ye, aza no timi shiaji khapu. Küsalami kumo kemo, timi shiaji khapu, timi kükümsü khapu, timi lo khapu pu. Pamishe no punu ki patsa pa ngisho. Ikehu. Akolo sakphem shingemi ye, tukude gaha kemi shima sapkeu, atsa hipau. Sakhe, ikümsü penchani. Kristo mi pingemi ye, tukude gaha kemi ghi shima sani. Ya asü Mahatma Gandhi no pikena, ne Kristo ki mekim ne Kristo me ilumu ki. Te kuza bandi. Mahatma Gandhi ne Kristo ki meke, ikemu Kristo mi po ki mkho ilumu ki. Ete, ni ujupa se magam chiba na chit me cho. Akolo sakpem shingemi ye, Kristo mi shingemi ye, tukude gaha kemi shima sa. Kristo no tipkena, amlo kimthe mkho kümgha pike he pokhe ku mlo mthenke. Asü Gandhi no pena shi. Timna ni ngujupa se magam chi ya na shi. Ikehu. Kristo mkho. Kristo mi shingemi ye, momu akolo sakpem shingemi ye, tukude gaha kemi shima sa. Pa ye anpulakil ke akemi shima sa. Te Timotheus lana pangine. Pa ye anpulakil ke akemi shima sa. Ningu kümtsü mchumi, ningu kümtsü topumi, tilo tempo sa mo ke. Pu ningu mchumi topumi moko. Mcholo the topulo the lana o, alaye. Asabza. Kitemi, ambelo ta jaga jibe de kitemi agicho. Ni asabza lo gancho. Lo tin la kile jenge. Ike. Hili he Timotheus lana ba keu ye. Anpulakil ke akemi shima sa. Jogo za bane. Ani babla na ani ta khade pra, pra. La. Ilmi tla bala garbe jengem la. Pilo ko dim glo sob la. Ani puna ye to kushibe. Ye chele. Lu kam shi ka ha ka no sob ke bu. No ni ilmi jeni bor sob kus kuno lu ka lu bani. La. Ya akolo sakpem shingeme akim lakil ki akama sa bane shi. Umlo ne ti ula soba kile bangi chue. Akhotono akolo ambemi shingo koya. Deacon no ngo pula. Kristo kimiye pu azükini kumo pu. Kiptimi lakhi thikhipi tiyono pha pha pha. Pano yo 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 patsa bamu. Le. Kristo kimiye pu azükini shi timne picha mo nomla ga bate hau. Ikemu khu gela lakhi juno zla pha pha shi hipu no bamtsani he ga ba no te kumo ba. No te ani pukina yo kumna shi ba shi. No te akimi kina yo kumna shi ba na shi. Khaghi sim kijemi lakhi hu bana ghami. Mkuchuno pani pa khabu cheni. Khaghi nhekobo akula gha jike thaba ithe. Ike te nhekobo phile chikala akimna gari pe hu bana ghami. SDO civil speed thivage. Pani pukuma chikala film ilimi ajukivi pungu chikala eha shena. Kila pani manya khaka. Cho, imani pu khapu jeni pu ha she bibi ke te gote. Hila lhotone pa kiu ye, akolo sakhemi shingeme, ani pulakhi kishima sai. Akim lakhi kishima sai. Amlo ani to shoba kile pe. Alhou ithipüzü khana pa ye. Lote pum lote limqo. Alhou no oghengu no akim kivi ani kivi tozeni. Ikemu nono okighini akimi otsüma sakeu isüpuna khiu ite kumo kisho. Ani pikivi otsüma sakeu ite kumo kisho. Isü phulve pakilo. Tukude gha keu khakhlo. Amlo kini shikelo lakhi. Epa Alhou no atna kivi otsünani, okhila khakitsanani. Pashela, akola mpemi shingemi aloktsümi, angukami, ana alikhi aghasulu kemi shimasa. Heti, akolo sakphem, akolo opeghinimqo, aghinimqo makhevele. Kem telho kirthi, pekemqo, heni ghi college la phiche pighi keqa, npa phe aji khilkinchi. Ye lo tene pe akeu ye, akümsa aküghüvümi, aloktsümi shile banchi. Ipi kipili bema satana, kutu ke tihu te aküne ka shila, othe ka nkena. Khaji khani la ka, pe, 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 kheveni. Asül to he, Dimapur la chodara sheke, khwele ni ko la, chodara sheke, oni na rik shipu ko cheke la. Ke ikile ko pu. Ini puna chash pe ke, shore. Hi shinu thurge. Asül to he. Le kuno khipu no ne gele. E chele Dimapur la ni ti chodara sheke ipu vene ka di pano hepyo lo pushipu makama sheke. Aghinimqo küpütsa kena le hepi ikhine shene shi. Kini ghai de ke pe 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 ghai ve ke pe. Ye ba ghong wa je shi ke. Ni ipul te hep shi ke. Ikela ya, ni ghai de ke pe pe ghai ve ke. Ikela isa mo ne le tene pe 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 ki ji piti se. Apul dam birin bi go bile kine. Choi. Ine ben ne shi al kha ghasul gemi shi masan. Ikim pikep shangi pimo vena pa ina ma ki khila, pa ke kitla tim ke hute mo chim ke an jeri pi. Pa na pa za ku thul pi na, pi shepe ngo vam thape. Ini ngat lau vena shi. Ikema alo tsana pa kyu ye, sakpem shingi me alkha ghasul ke mi shimasa. Abul to ya gung gwa cheki. Puti mi ga ha ke, pa sa mo no na. Return pa pa khai piti te pi, pa pa zukun in pu ko blip ke. Sau, ikom ko. Khristo shingemi ye, sakpem shingemi ye. Alkha ghasul kemi shimasa. Te Timothy atongwa 3, tipala saujin ajo ajo ne pisa mo bagine. Ena sakpem shingemi ye, shwenam sasul kemi shagamasa. Simeghi la Alhou qemi. Simeghi la Alhou qemi ni pudolo. Ina gihu chekeu ye, intoshili. Intoni hak thuni pu. Lhota che tsini la, ne BTh, Jorhat la BTh, ambag ni lo sipi kirani ke. E khokhila, akvudolo, lehe sipi sanai Youth Congress ko ke. Ke needless ne ti ikir ke cho. Ike Intoni hoye ti, akvudolo headmaster sha ke. Ke Intoni hoye ko akli, ke ne pani bo akli thuk mo ke. Ike na pani kile kho, mem shau. Hela chene, kela ibe, khune kela, kela, apu, kela, kela, hile khale wai. Pu polo pu azpi be be. Taba ba shi, sini shi be isi pu. No khune kha pu, no ku cheni pu, i ku ve hu kya. Eni Jorhat le BTh, akini lo sipi kirangi he aho lo sinyangi, tishke chep. Ithul to ke. To to zine, kusho kumana shi, kha kha mko kone shi ne. Ye, gihu kuzu pumana, igemle. Ye, industry na lo koto gyoji. Ramun khawi nipu panike. Pana hi kinimqo lumsam. Hete, lo taje zinim bele ga ambe khesha bani no gum sucho. Intoni honi pu industry. Alo ki visi tim tsana ngine. Kimini ngwe. Ya Alhou qem nipu. Ini ga ini pange ini buktok ma khanem thake boko ship kuk ma kimla akhala tsawa. Shwenam sa ile ba kyu ye. Akola sakpem shingemi ye. Shwenam sa sitikem shaga ma sa. Asha jalo mo kela ki hota, akisma kyo shiba gol be. Mama khotom kuma kyo akis kyo shiba gol bile. Tana chumqo ighipa, no kila, timi ngo kepe gha bokta kini kuthu shipüzü. Na chumqo ighipa alkha ka asübo kikilele kipto keu dla kikhabe. Kitila, kai timi daghi bo kha pa the, chungchung mo kemo kitila, kire dle kikhabe. Akhoto ma pa ikha kila lu le keu le. Ikima lo zene benne shi. Sakhem shingemi ye, shwenam sasul gem shama saban. Kinim shagilo, kumlam shagilo. Alhou timene shi. Khune ithanka. Kungumi no kumla mzüve shipüzü okile gha ghi mtano kapi. Ikehu, nono, sasü thikemi shi aghi mna paye, noye kungumi sasü shimo kemu shive ghi lupile. Ikehu, ako lo sakphemi. Ipa tsa do shipu chengikeu la. Ipu Timothy ye sü hipau sasü chengikeu la. Ningu ye, timi sasü thiani ma. Daghele jipani, ako lo sakphemi shingemi ye, shumüzü, shumüzü, anguka gha shimo pu, iqhi ghai, kemi shi aghi masai. Ye timi ajukusho hula. Kuna ayu shove kemi sasa mlo tsa kütsü nyabi. He timi ni, kani agyo kato thivekeu papu, asini zkhu, ehem, henje, aniu, doctor kato nung, asike. Pana kile lopo, aküpütsü jaghi ke, nibdina shokhave. Pu zakhi pu ti shokhave. Pu shokumtho pu. Akhasla de kholakhi ighi nana hesipane pi. Aghuta la khipa ke, aghuta kuma khulubezki. Ya asilo zkuna, chu kimne, sho kimne, ihulo pi. Ya aghuta na pekhi pu ina zake, aji hu ina zake. Akabo zuhu, kintle hila pilisipu, plastic pipe choplu pu ina, aji azuhu kini na khapu ina na, khor, khorom, shoga la che. Che kha besu dodo gini. Khuno timi titoi kemi vilo amlo tsa pini kepi. Khuno titoi kemi ki huni kepi le. Shomüzü baz la, bu thana ithughu bala. Atupi kene naktsü kumkhiza ba ona gana po. Yele benna, agola sapem shingeme, shokümzü mishikeu kumai. Kema saktsale, kemi shima tsa. So. Ike kuno he ajil kibe amona shi. Shokümzü mto atsa zikle bengi. Akümsü timi tsane bani bla. Timi kipi mghole ka bla. Aghale shi akolongi ke. Azana ko tati mkha aneti. Ive kütsüng, amtsü ive kuhu. Le. Ikela akümsü tsane pi aki mghole ke te eta mghu le. Khaghi, memshala ki thiveke, liukela, thivekeu pafono, amlo ghi mashi qakela, ena khamla pigha na shi. Qakela ye tamghi bula. Lina, li tsini pukumsü qani, ne li gis bu nthani. Hile Alhou tsana pa keu ye, agola sapem shingeme, shomüzü kemi shimo keba. Msaivi kemi shimasa. Aghini ma aghini mkyola, mloni, Alhou kemi kyola, lo kiri tipe kyola. Pahavi kyo sirne pke, maga chopa sagam la. Mloni lebe. Ena bza, bza, abza Teresa gel no vle bana shi. Catholic mkyola, Calcutta la, li yego no, Mission for Charity, ipena akümla kivi shi. Lina Brahmin, Hindu, phemaghi lagha, kilo bza, lina kumlhomi ghimi, apagha kushukumi, thilo lo khula kho ghenguno, nagha kuputsu lo pi. Lina au chepe, Hindu Brahmin, Moram lo kela, phu! Au lo musizgala, hine no luveni, iba vek samthala ta hile musizle pila. Moram pona ka, ego nak chikhepla, abza bukhu bu. Inam pela lak chighi, chighi. Niko hampo. Ako la kumla miyela. Kushile bandi. Hile Alhou tsana ba keu la. Msamni. Shokümzü mshikilo ba keu la. Yeni ngo Catholic khamla ba. India la Christian thikela, khile himu India mshika ye state funeral pe bamu. Ikema abza Teresa thikela kini India sikin, India mshika na alka kumtsi phena. Pak takilo na India sikin po abza kini kini. Dima ghong la khatip tene si. Akolo mlain kemi, ye ayagat po kanya so abza Teresa. Ni ne tampina Calcutta la, Calcutta Nirmal Hriday pio apagha kupmi. Phikyo ala, ti tega abza Teresa namla pangi. Le ghigela, hamna au ta, hamna apkhu ta, hamna ni botsa le kha pagana. Ye ni ngo Serampore la phai ko gela ka mo ha hasana. Ikemu tipaqo za kütsü kula süzula khipüzü. Abza Teresa na, ashi pa ye miange mo pa hu pa na, o ki miange ne. Pa pa ksum, apa na tsatsa le kha ki au sine pe sum tsutsu. Ni apa pe che ko. Akolo kümla shingemi, ananu kute, Teresa nanu, e hona ichikhiyo. Cha. Ni ko hom ko, akoda shi, mla na akula khiba akimi, mla nya akimi, mla akimi, ni ngwa akütsüm ko. Ni ngwa ku khemla nga. Alokuthu ikighithi lo kutsütsa. Timi shikani shikiu. Aghini mepi lagani pu. Oje shikato ili shiva kumauchu. Oje ighasüto shiva ba de kumauchu. Timi no mukhumza lo phulo za akighithi lo kutsa pe. Ene pe, ene pe, nuna pe ka jip ke pe. Ikimi kümsü kitla tsuzunge te kudu. Pipni aghi kimi khresne. Tla no huma sana shi. Ikemla. Ye, shwana, ipshokina, kaghi Japan lu ke, timi lift lani ikwani, ikhani, tsapi bo khakhiben, tsaba khaben ye. Timi helani lu ke, timi ipshoki, India na bga lift kaghi ghorkuna shi te, ampe lo bungo shi mamta. Japan lo pu ye pu, kuptsa kilo pa khabna kom pa. Lift lo nu ba timi tsabu ba gu wana shi. Pini omla mukshama, pa kila ta, akom ta oshol. Ibini hepki ipshoki jun khigi. Ila pake, eno ngoku pange no gumi thaman shepe. Kina. No gumo pu ni ngoku mi thaman gwa, no no bagyo. Ibgila. Ye tsa bibu angena, abat ne gube. Tabo pa kangena ibi ipshoki no wa. Teni lift e gum thaman. India la lift mi na pa ka kina gibi. So, akolo kümlami. Tsakhe kümsü. Itaghi Timothy na bagyo no, akolo kümlami pisa kime ke bukma. Akolo kümlami pisa kime ke bukma. Nye, data kato. Kristo kuko pisa ishiwe. Adolo na pkapen shi magapala. Mama. Ma. Atli kishni, atli. Yani ngo, ako hne mga kepe, ako ho kepe, bakhe bikhe, sine bikhe bukane bikhe tikumona shi. Le akeu kivi shipene ke thono. Akeu kivi shipene pichi pe pan thono. Ikehu. Ako mla akem ko ye, pisa kime kime shikimbo. Ne besala, ina ake do shikela, ne tim kithi ina aje kaves kine. Tarango, Reverend Kimango, Sekra board ngo shi tim kithi ina aje kaves kine. He beka amlo ide, ilomi bikhiyono khila zamta. Tarana Bible je cheke, salesman, 5100 chupeghi. Bible chighi je, ipu kechi mamalo pungu hesibe. Mku je, chighi hesibe iske. Pana Bible je ke ti, nike sher kuju hula. Ina ti kechi mamako kela ti, iskela ye mku ani. Ispu je ba ti, Rabdan ne shucho. Iskele ke dibe ku ye de de. Pai raza na lot lo speech wangi. Yemi iskele de atho ye cho. Ispu zona ba di kuzola athka pe ne si. Kene pi ke paso kela 5100 chua. Ina je ke bes. E kela agala msi ba ka kam za iko ki. Bu Bangalore lo general secretary lo ye ki. Ikela general secretary na. Ku rochil na ku khata ba kela ne tingala la ku pisimla. Ivla pau PF no kom pau lumo ke. Ivlo levele pi pam lo ida bi de. Akhe zin thogum simla po. Soro. It may be quickly. I guess. I can it. No ta tholu mo ke. No ne kup ka me bi no office ap ka ju bi. Ivla office hall vele pe ala. I guess. Ipu timi kini oghole thopmishi. Ake pe pu, akmi khupu, Bangalore pe itheno, pau PF no ko pokhot kechu. Akmi khil kimi ne khizmu chu. Yet me pisa tsake, isi pa kimi khin, ta pan lot lo si pa buka chu ane ne shi. Kila Bible sati mno bene ne shi. Alhou kümla la pisa kimi kimi la. Kupushi sa to mbnangim la. Yeah. Ashala katana ngine. Reverend Kima pa Reverend ke cho, ne tide Misri sha pe cho. Ina distribution officer shi. Pana distribution promoter shi. Akhla otla ki rinke, Manipur lo Churachandpur lo. Khan la akhikini rimo, khan la akhikte rimo. General Secretary ni khogela na. Recho jubzo. Pa ye akhingi tighi mabu, no khu kena athapa zange pe, ilo mpekhibu. Be salam lamo keu athatsa mo keu tham nge pu. Jesus na aje kabe. Pamle de, isase phone ni sase mutu ayi. Ila taghi, khukimqo no Bible keu hazal hobdi tuku, patkela pa chiva gani shi. Ita ina chora jam pruno, ini pa, ini ambina bu huke. Ibi bo lo vele gela, da pamle de, ina baba she chene. Ai, yu kuma ke, ako ke. Sivele. Pa gai de gem kum shim na ke, ka khukimqo no, da o pa lo mbi ve shketi. Pa lo vena. Chakraborty, chukudara ke. Konya gimna Bible, selepe di, emo bugla pa tsa pa tsa gani shi. Ngilo hula na, kushepe sa bu Bible, itsuma ke pe mon lo na mchopi khaini. Ike, ina post office lo bisa, zukela ye, ti Chakraborty na pa, jem ti sipu pisa lo gani shi. Ike na hila le. Nokshepe sa bu ju. Pa ku zam kha, ese, um kha ve ke ka, ka ju ve ke, po lo ve, po lo pi na je ka. Atkizimi, achelimi, ye pisa ki me ki me la, ako lo mla nam la mo nam la. Pisa ki me ki me la, ko ka kum sam la. Nilai. Ina lo ne gine bani. Ni thoka khabu gile mo ne gijam shimi kinim gile lo mo. Foreign lo ngi ono ne gijam shimi lo khumo. Net pa tsakba shi. Alo ni kulge. Pulla mo gem la. MLM de sokobla rochi la, pe vak sakhabu ye ma bin ju le bi. Ina lo jene pe. Kish kish ave sagnam la. Ye sinep ke, nongu akho kim shuk mqo la ghilo. Ipke thono, akho kim shuk mqo melo ne glulip mono shi. Ne se glulip mono shi. Pisa ki megim la. Alhou qhepula. Athoka shimtha kimi ani ne. Aghini mishipula. Athoka shimtha kimi ani. Akola sakphe mishipüzü. Akhu shimtha kimi ani ne. Akola sakphe mishipüzü. Timsa alo sikalo kimi ani ne. Esi meghila Reverend dolo khumai je timsa pamano ka. Hesim Bible, ghanguna Reverend lakini yu table ko he sasam to. La. Sentinel shike kidi mo gene kla mo mo gela ya. E hlo ke atsa to mo gene. Ni ne akosh ko hon shike ne ti. Simna akosh mo gene, umo veke, namlo shimam tham gela. Ha! Kamlo shimam ke. Na sim kuma kya? Na baptism kuma kya? Na kile khuve ne? Na kutwa no kuma kene pyo. Reverend hu pana. Ene pe ene pi kuma kene me ke tono. Ipa sa castor tsua kile le sa pa ka ilo sisi lo vike. Hema ka hino ko hari kya? Ina lo jene na Reverend Doctor ko vike wa. 2023 August 29 tokulo. Kohima la NBC office le ko shulke. E khamo. Ne de 2021 lana. Simna ko shko ha dagemi chimana bane khila mo mo ke. Iveke hu. Alo givzami epe tsuma ke. E license pane tsi kwa. Reverend pane tsi ke. Kim ne de Sentinel tsala ne. Kidi mo ke ne khila mo mo ke. Amlo shimo kilo kela. Opi psapa mo, ola amlo shimo mo. Reverend Coles. Ipu Sentinel khatha pu vessel hongo gobela gobela toma itsipula kifu. Na sakphe mit na sakphe mit. Timsa alo skalo yu. Akola sakphe mishine pila. Kok malam thapu timna ishkhishighi atsakla atsa phasi wala wega pala. Tena o ke ngol gum tsaka mukho gidi mukho gidi la. Tete sakphe mishighi akola sakphe mishighi mo va. Ni kutola mo gibe. Kim benge. Kuto mangim kuna ba mo ile. Agum khashe kuna ba mo ile chu. Ikim le. Hili hi. Alhou tsana benge. Timothy tsana benge. Akola sakphe mishighi mi. Ikime kime. Itaghi, akola sakphe mishighi mi, akibo jul kemi shaghi masai, ati anoghasul kemi shaghi masai. Apuno aghini mishi, azana aghini mishi, mama apha jelo chosipe ngopu, pana kibo mnamghai. Asüm na keu anke, alo tsana pa keu, akola sakphe mishighi mi, akibo ghasul aghi masai, ati anoghasul aghi masai. Akibo ghasüm la ye, Kishena akhoju lungya ipi Timothy atukulo pancho. Akibo ghasümla kishena akhoju lungya. Unless Kristo chinilo lo kimiye aghini mishi pekelo. Cho. Unless Kristo mishi ayu ye aghini mishi pekelo. Pa kheza we pu tagam khashivena sake pane. Ininga, hule ka lo tibenje. Unless mathi shelo kwa nla mtha kemi. Christian lo kapa, le kapa lo tibene pi, aghini masigela, pi mangyo. Alo zana bana shi, unless Kristo shi, Kristo mishi ayu ye, aghini kumna lo sikile bana shi. Ningu asa tsa shive ke timi kaha keke, ipu sikela ye, achi pshani mam thana. Timna, Timothy atuko akekta ajo tsinla, timna akshepa tsü, akola kheksü mkumo kemeghe pa kivi pulo aghi masa. So. Akola kheksü kumo kemeghe pa kivi pulo aghi masa. Timna akshe kemi shi aghi masa. Akola mla kemi ye. Atughala tuku de gaha gyo tsaba gyo la. Timna akshe tsulu kepu shi aghi masa ke. Alkha ghasul kemi shi aghi masa ke. Ajo tachela, deacon, momu aghini mi shingemi ye, ighono kutopu mthemghe kemi shi aghi masa, amli shoba kepu kumai. He amli shoba kepu kumo kyo, nikola atsa he boyala, kuphana inke. He lhotoku punglo la. SBC Greater River Rosh ni puzule na akpogho ke na. Ni deacon shi lepqa keu. Mama WSB ke no kucho ke kumana pa. Shimo ke pe ti kuna ha pa mo. Epkela ti, ikghape ti, akjono village church bana shi. He pa ka, ina mo pa ne pa. Elo ga akjono na ka im thik jo shana shi. Akjono akjolu kumo wa. Ya, mi shoba pule ke di, deacon dolo no shoba so na shi. Ni Reverend Khono, ina mo ba ma ka azang ma ka no, deacon shi lepu ni deacon cha ke cho. Zle zana poshim na ke WSB ke na pa ga da kuma shi, shimo ke kele ti. Rochil na mo pa ni pi oti. Chak shoba na shi. Pi inu khupu. Pa jona julu na ka. Pa ta ke no im tibi bene shi. Nikola la, ite kuptsani, ito ya tubi vangi. Ite kuptsani, ai king tsa khawe te ningu na kuptsa ke tsahu ilche na ke asa kumtsu. Hora hora pulo be hopa tsulo be zaga che na ke. Hila lo zana bana she, akola sapem shingime, amni shoba kepu kuma bana she. Amni king ba mo cho. Ikemu atsa kütsüm thakeu. Nikom ko. Atsa ya kika kine. Akivi tsa tsa le khale. Kemu atsa lo tsono pena pala. Otsa pon hu lu lo, hu lu lo. Tim küm tsüvle pu tim hunu otsa tsa pe ki ho bena shi. Ike akolo sak phemi, akolo mla kemi, amin shoba kepu kumai. Shoba monbi. Kim ka tsa kütsü thamo tono nikom ko wa. Ya ne lo da je zünele, ege ba ke, tile he, azang ma ka ti ha kyu shi he, ampe tsogon hi ne sa ni we. Nikola atsa pa shi be ne shi, atu be shi, apox, akvi ngem de na pa shi pi le yo de le. Ike alo tsena pe akeu ye, akolo sakphemi deacon shingemi ye, amini shoba kepu kumai. Ele Timothy lo mtsumshe deacon bangyo. Agini, kimi na kono akolo sakphemi, ipi pisa ntono wa, ike hu, ningu kichimli tsala, shoba chegha ye süthave. To lakhi ke khapu. Pushena, kümgha keu, ghini mishi masa. Cho. Kughuvumo kemu shaghi masa. Akolo sakphemi shingemi, kughuvumo kemu shaghi masa. Ye pimnana gami, iksa lhokshi. Pani pukuma aukhu küthübe. Pana kin thachube. Ipu takha pesü. Wa zala oi. Highi no chube ke pshangi ma tsapa ma in puke ile kyo ke kime ke hi no no chube. Kila in puna amlo ki kila. No no chube chu no no sarang kila. Isha ma zo shikim tene tipa na. Ya ko lo mla kemela ko vumo kemi shima sa bana shi. He ko vumo kene kene oi. Titime totimi mkemle ki kini no nputsini pula kena nono chuniu. Kini tha chibu dai. Tha sho. Ino chive ke bu shenge ma pira timo no alok tsikan bina. Nono sigi jengu tu shema zo shikimti. Kovu ki manga. Ni buni se lai. Anga saye pe chege dono apu saye pe mo kine. Apu khwana kovu ki manyo. Ashilo zmana bo ne ti go tsuza ki manyo. Akola kümla me kovu ki gumaya. Ako hoshi ilbe tsu bebin lhopini chu sha ke legla. Kitam ba gana chuve be masano gapi. Akola kümla mo koya. Kimo opaghi ohu thomla peu kumo. Cho, hila Alhou tsana pa keu qhini ishi pilo angene. Akümsü mthe mthe aghi masa. Ena, puzu puzu aji pheghi paye, aghinim lo süsülo. Ajo chighilo. Pa momo li puzu puzu khüpvi kili shi aghi ye, aghinim kümla lo sülo. Kuma asa tsa shive kike, culture pekela, akchi kuveni penye kuma aji khomnam. Kima kile loga paye, shoibe ki patsa pa mu ishi. Puzu puzu aji pheghi pa, akümla la süsü, tikuma sile pa ishi. Ajo chighilo pa ngine, Alhou tsana ne. Ajo chighi khaghile ishi pa na shi. Pani pughi akimtoi. Sala akimna aghinim shaghi, ani pughi akimtoi. Hona kithe ki, timne pipsamo ki pu khakha ghi masa. Akimna mlam, ani pughi, ani puna mlam, akimghi le vangi. Ike tighono, akolo kümlami. Ipikeu paye, ananto manye. Lekshop ma bagela, chigin hengu chigil kibana we. Zona za kiva ke chighi bunga zo chighi tsogla ampe sne pike, nong ne shelgyo kuma kiva nong shelgyo. Nong upa hati pithelo pike. Akolo kümlami ko. Ina sasü. Ningu hati pithane pithamo. La. Akolo kümlami ko. Aghinimi ko, aghinimi ko. Akolo sakpemi ko. Ashram khapu Alhou kümla shammo. Shu, olong pen na oshom küsüve kehu. Timne thumla kehu. Omna küsüve kehu ikemla. Oshom hen sine thane shi. Hila Alhou tsana pa keu la. Tuku de kaha keu shaghi masa, agüzü khakha ghi masa, akimi ghain pre pa. Teka ina pipimi aghi kimi khitsülo ikemla. Ningu ku do pa kola sakpemi shangya. Kaduna kina mkubdi, sahuni agyo, kakhana Alhou gu shini pike, ashom khagba ba de, ashom ne kichigil bila ku mla ne be. Te kanguno no, ni kin chojuma sa ne, ajo chighi thila, aghinimi khuno pijebe gul kümla shingena, agho kivi, ithulbu isogolo khakmenani. Alhou tsana mtsümshe. Ena ampeu sina pana ningu sholke, ningu no kuma ke, kempana ningu sholke. Alhou kümla la ningu bele thosul pe kiwe te, yono maka kiu la ke. Matha tsakve kem kubunga ajo chikip na mku ta jetle jukela, akem kuthe kile pe pani. Yake ampeu la kina, ala kusholo, izu bene, pa kem kuthu kubzu, lakhina, pung, khaghi ni tila, simi pulo shakhi. Khaghi Bible kha peleke pulo shakhi thulke. Ki nemi sula jigala simi pulo shakhi le ya, agbo pung, agbo kin, agbo lakhi ishi pa. Ki mem le ya, ham le ya, talent ibani, ham le ya, ga bani, ke sim Bible, aga khadone pung, aga khadone kin, aga khadone lakhi ishi bani. Kim khaghi ni tila, simi pulo shakhi la, agbo pung tsu, lakhina kin tsu, lakhina lakhi tsu ishi pa. Ike, ithe pa keu ete. Ka khathune pung ipangete. Ike hu, ampeu tipuna lo kusholo, isu beni akhem kthu, kusho khibzu. Hi, khathune pung ipa kabe kimja chu. Lakena khathune kinzi, kimja. Lakena khathune kinzi. Putu dana shilge bi khilana. Ipo ampeu ya talo bzu pana irige, ajo chigo dogulo. Kishiti, ipkela jom kulo, oga khathune pungu tsikeu huno. Ampeu nono pungu tsikeu hu, itaina pungu mza süpu he segani. Ikela ye ampeu nono. Na lo ba. Na lo ba, no piche be kudu. Ola amlo khani. Itaghi kin tsikeu huno. Nono kin tsikeu ne kin mza süpu he bidish pu segani. Nono kidla ga amlo tsike kijalo pelana ampeu shipeni. Ikemu, khathune lakhi tsikeu ye, saripu, he, nono khathune tsikeu, no akümka ke, Khusuma mo ghele hu cheni, apti sosuma ke she pe cheni, na eza kümka ke no msaya, aya ke sipidlo khape pa ki hu, ketola ki hu. Igela ya Ampeu no. Eno ye kaha kaha, loksa kaha tau. O la keu kaha pese, chighi, khetoni chighi keu tsüveni. Hile hi pichebe gulu keu, pichebe gumla keu, ishi thi timi küthü dolo, aqemi küthü dolo. Khetoni pungu khetoni kintsükeu pakümo ye pichebe gulu keu. Kima khetoni lakhi tsükeu ye pichebe gumla keu na shicho. Kiri ni akhola gumla mdola ghi. Khetoni pungu kape chighi shikeu po shima sana. Khetoni kintsükeu kape sü bidi shikeu shima sana. Kima khetoni lakhi tsükela ye aje gu kivi. Ye ayeza kümkana. Ye no, pithimo ke pula ke pithi cheni sosuma mo, khol cheni bive ke. Pa mbiu kuve na shi, ningu gha aje ku. Timi puthop cholo, ubom khamla na shi. Kemno ye, apuno ye, angana ye, omkhasi ye, otitasi ye, okosi ye, onhetina preparation to ye. Teno aghibo lakhi puna ke khemkeno cho. To ma aje ku kivila kina. Ikima mbiu lono pa kyu ye. Nivila, tsotsono pa kümla shile kighi shile pani cho. Ike aghibo, momu khetoni pungu tsükeu kape, chighi shikeu pungu shile pani cho. Kini kape bidi shikeu hu, eno ye pichebe gulu keu. Kidla lego no Ampeu shikeni kijelo, opela Ampeu shipeni. Titipa pengene, akhola kümla mkone. Ningu tipau, kalama sapu tsani. Atkizima chilimi. Ajumgu tsogolo, Ampeu alo, eno kikhikila. Eno ya kipchiqeu. So, aghini ma aghini mqo. Hame shishe me chengine. O hame tishimna kyo gangine. Kini kapu sapu. Ningu akheu kimi shinolo. Akholo sakphem kümla shinolo. Ningu kukhana lo kubi shinepke. Akipchim ngaz kini me ko kas kümtsam legena. Te ono nung kümtsü khapzü Alhou kuvu shinolo. Hile he ajo shighila. We. Matha zewa kem kubung ajo shighila. Akipchi vila Ampeu Alhou no kubi. Ajo shighila. No akipchi kapesü aküzüla küza peke. Le ahutsü khanani be wanchi. Cho. No tu ta tsala pova ngemla, mla biu mono, odo va ga yela. No pakitani agwa. Mla no ngove akimi mla ne sha akimi ni ako shi kumsun. Sü aphau phena aküzüla küza peke olakila, ahutsü kamu kumala ka. Tokona ado kivi. Halona ado kivi, otsa kinna mla lo. Akola kiti lama kuku phalamo banke. Itim phala, lhotem phala kuku lamo. Alo kumla ki apipiki. Hia ighinguna ado kivi kepi kumsüpu mla penshani. Alo kono la khache kemi ye. Isi lhoi timo gini. Isi paghi phulma sani. Hile hi, ina ighono ilo keu ina ishi, nongobole pinishani. Püzü American la USA la president shikeu Jimmy Carter. Pana president shipüzü, pa do doveke ngoveke la akoho no. No ye, toka khani kipila Sunday school lo no, shikau shisima bi, ete ghauna ado kivi thono. Ye president vila, ite kümsü ni firo vila, Sunday school la, skirt lepke alep nani mo. Alep mo mta. Khama gyol khala gewa. Ikemo Jimmy Carter ye, hu tu tu nguna do kivi thono. Ipa ye, American la pa Valley Forge Baptist ako lo Jimmy Carter ye Sunday school teacher shikini. Alhou kümla no sozul ke de ado kivi ke cho. Opela kama khalpeni oko ange cho. Ke tsi khomo mo ki. Omlamla ma ka hono mkipe thinge ti ta ti kuma ki. No nomlamla timi pesive. Ipu no nomla pa no ta do kivi ke cho. Tighenguno kaptsa Alhou kuvi shilo. Mizoram lo püzü Chief Minister Lalthanhawla. Pa Bangalore lo BSI la aksu committee la pai kihim bemi shipüzü ikighi kena. Yaksho. Opela na Nagaland Chief Minister haktes pension oka Nagami Bible kimiye mo ke. Nono ishi Bible kimiye püsü aksu committee la aghi kipi, ro chil. Nini zi thu baka vela to ni ashitsa pen, akomtsa pen na. Ikema lo na ipele na Bible sa la aksu committee lo gol piki, ne ko na to i vehu kuku aghi ne khipe pi ghen to. Chief Minister Lalthanhawla. Bible study pe jono ado shi shok shol gyu de kwa gyu shi kupsalo. Cho. Alhou kümlo na ado shile. Pini ngwe. Agoho no okhunju na ba. O hiyam kumna na hisa. Nagaland para no na khapu je kudela. Ado kidla sisimo. Ye cho nya ado tomo tsumla kimla. Kai kyo de king kli kimo tsin thono. Ye ni ga alo kumla kichi kasin thon le. Ye ni ngo tibla mo na shi. Aizawl lo phukutho shike, ike Zoramthanga College Principal Aizawl lo. Nina phukutho shike la, pai ghike. Ipu kile thike la pai, ni je Zoramthanga ke. Ni principal. Oriental College le ni principal ke. Itimi qo thekuzü sine shangi mo, ni Bible na khoto ke ona. Ikhola kim pule pi ni, hi phukutho le gani. Ulok thini kolong. Ikimi ningu la. Ye ni gha mpe shakta na khizini mla ke. Pütsam nana, na gha Bible kumna lo pütsa shibana. Kim timela. Ma Alhou na to shiba angena. Te ono azo hana shi. Ni ko hom ko. Alhou kumna la opul gela ye. Puzu shimla maka ado hamil khimatsile, haule shile. Ono maka kiu ke. Te ono ye kuma kiu khotulani. Ina phil ke, iye Captain Mapusa. Captain Mapusa, pilot, ike Indonesia lo Pramugari Airline, Indonesia tipau lo pilot ke, Mapusa. Ke Mapusa ye pa ye Indonesia lo pa Jakarta, Indonesia capital Jakarta lo lihi pa ye New Generation kuku holo pa ye deacon ke. Ike pa ye airline nana izüngu aküpüghü kuku baghinam pa ye ti pügha khaini la mama deacon küpütsani bila pa leave luve püzü aküpütsa lo Mapusa. Ike pana Jakarta lo ne shake Java lana. Ike akeu ye kungkeu minute 5 ado tipau tom phina pa minute 5 na azu shipüzü airport khevena yeku. Mapusa na against pu yeku. Lo ipana airport khepu yeku kemtsa Java la aighe thapu airport kemtsa itale khepu. Tli control te radar la control shakeu tim tipau na. Pavila bye bye pu tipau ghi thive kechu. Ke Mapusa na pakhi. Kughono Alhou tsakpa sini pune se khengena. Akitla na sushake, ina pushu ke. Pa pilot kecho. Pramugari Airline lo Indonesia lo. Pa deacon kecho. New generation ko lo. Ni ko ham ko. Akono. Agin mission ma, agin mission ma, ma phala ya pa ye. Okum la hesa pe gune la. So, akümgha vez vegam thana. Tighono adaghi pes Alhou tsülo. 2002 bela Delhi la BSI ampe. 2002 bela Millennium Akhipo. Mkula kile longi one ningo Delhi la ko ke. Ilpikhala. Ikela Sushil Kumar, pa Indian Navy la pa ye Chief of Naval Staff ke. Ke Sushil Kumar, pa nina pa sakshi do shi pa kusi ke. Eke kuhave püzü ningu. Müzüvek thoko chu shi gha kila na. Akyo, na o mishika kümla, kishi püzü, ila khula ke kila. Rochil. Ne India la ne bi shoi ne akchu ke. Ikemu, pana pi, ne Church of North India la ne deacon ke Delhi la. Ike de, alo kümla na khoto kuthuna, ne vila chief na khoto kuma ke dona, ne hi no le rangi. Ne hi khapu ne avela digale ne Ethiopia lo bena ngi. Kim ni agini izuna pelana, izuna ngi bu mi ba do ga bini akolo mo bena. Kim Sushil Kumar, Chief of Naval Staff, Delhi Church of North India la paye deacon ke chu. Avelo ai digala paye Ethiopia lo bena ne bi, ni bilep ke chu. Ni ko mko. Mgha ke khalmo, akholo, osigelo no, mgha ke pe kumsulmo. Ningu no Hindi, ghungu lo film lo wa, Johnny Lever, zagha ko thana di. Ike Johnny Lever ye, Bombay lo pa ye, New Life Church le he deacon ke. Ike Johnny Lever ne chipe, ina, ampe shoka kümla, la pa vila alo givu tsatsi le pe na, ye pulo ke, alo she pe tspe, itspe ke. Ke Johnny Lever na, pana kütsükela, New Life, kuko holo pana kütsükela. Ne püzü deacon, Christian mkem ne püzü deacon shim phele, ne ghate gha vai, gha do gha le ku khakh jenge mo, kuko ne deacon ne lobe ke na. Ya, ne kuto kuko masa, ne anam thak masa kumsul ke. Ya, sa te ku bani. Ne deacon lu love kela ye. Ni bema kho ani pe kümsü lepsü ikhi khikthulu anke. Actor Hrithik itim shagena alo shikasika veke Hrithik papna Johnny Lever vila no Christian mepke no lo vile inkus lepke pana golok tha Hrithik ngoni inkuke alo shikasine ve puthu actor shamo. E Johnny Lever kikti pana unla ke cho. E deacon lu lo kela ne ku kela ilhi ilhal ki pas tul ke tibe. Ni pho mako alo kumna lo kiu ye. Ol kyo pas de hol pazum ma jo shibene osuban ke thaona. Hele hi Timothy atogho ake küthü lono ninguqo vilo akuholo kümlami sa, pemo ku shima sa, ku nanu puma sa kela kishekulu ninguqo vilo va. Mathemu 25 lono akhemu küthü ghili va. Kinna kirishekemu lakhi ye khope pa apu tsüpu. Mahamo keu shulu keu. Nongu pele no akuholo kümlami qo, akuholo sa pemo qo ina sasü. Akuholo kümlami qo. Kirisha tsüni no. Nia püzüko no qo vilo va. Ina thimu ke thakle ina imlo tishi ina kime chengyu ye Kohima Sim Baptist aku. Le na angwa ke shube bani. Reverend Khawa be chono. Ina thilo lo khalo lo agela ako he pono. Akirin se akinya ga sabzi. Anan kul gum khunno khabe bani. Ti ina lo ma timne pipsa ta lo. Kimne Sim Baptist ako program bazani tha ga bamna. Ye hipau no, ako hipau no, ighenguno kathono. Nye, ishi Christmas lo, pasin to shep tsau ke. Nto sheni lo gipza, new chairman, shikato shohekuma, Hyderabad lo gipza, ipzana, besides, bu ipeke. Ako hipau no, akini akasu, akirin sipu. Ine, ako hipau ye, ne sitibe motono. Ako hipau lo, awu hatu kishikemi agha, ne tipaqo no ne inikhu tono. Ni ko mqo, ni ngo kirisha tsümo, ako hipau kirisha tsümo. Mlaki bese woni akemi, akemi lo gha akemi, e ni ngo alho kemi. Ako hipau lo ni ngo mla sin no, kirisha no, mgha penge. Ye American lo president, ina püzüghi va kecho, John Kennedy. Pai kutsa pinla ye American mqono kha ghipa zua kela lhotsügho lakhi mpe. John Kennedy na pe. American mqo. American mishika ye ighenguno ku shizna ngela bu khona mo kumsike. Ikemu ni American ighenguno ku shizna ngya. Ipu kümsülo pilo mlalo. Tisha ba ghulu lakhi ye American ni ayeghi papu shive na ngine. Tisha ne chamo. Ni ko mqo. Akolo sakpe mqo, ene küpülü mqo. Nye Sim Baptist ako program bazola. Nye ku shitsula nyela abi. Nyung kümtsü kümsü na. Sakpe mqo. Akolo kümla mqo. Ene new chairman akthu. Aghinimi akthimi lo gha akimi apha jella. Ina aphai polo mlakenna, nye ku shitsula ngela pe, nokhe kümsülo. Ina hile akha chu ipe satsü mlakenna, ako he palaktam lasul masana pe, nighi kümsü masa, ningu kümtsü kümsü masa, ningu khana Alhou züküvü shine banna, atsa toye. Atsa toye cheptsü, ningu khamla bana pa ningu te azbo gana ma kecho. Apostle Michael 6, ajo 3 la, agheni mtsini kishakela, Stephen aghungu kümtsü shite ogyo kishalo shi. Akemsani, na aghungu kaha bini ovle bamo, ikimi khevasi, ikemo. Agheni mtsini Apostle 6:3 la, tsini kishasi kela aghungu kümtsü shite ogyo. Itipogholo, aghungu kümtsü ishileve keu Stephen kecho. Adunu ve kha kela hipaqo kimi khevasi lo. Titokeu ayo pishani. Akolo sakpe mqo titokeu pishani. Yan pu snap ke, ni thene chengini, agho peseni. Kuno kumlo bang pakilana, ina agho tsingini, ipi ampu snap tipani. Tigono ni kohomi. Noqo aza noqo, ena akho apha jelo thasüpe mla keko. Ningu kukhana Alhou züküvü shini. Ike tishingu ye. Ningu Alhou kime no laghi masa. Alhou ghungu kimithe na ningu chikilaghi masa. Aghungu no kupira ningu ipo pape masani. Shashi kha tkheli, aghungu tkheli. Cho. Pu ningu akhua ye tsana. Botha ho, botha ho akela aghungu te pishe lo makini. Aghungu kimithe amlo kha kheli ishipula. Petha shipe helo ishi kisne pe mlaghi pa. Aghungu kimithe lem nana ngini. Teni gomqo. Ningu kükhana Alhou küvü shini. Ye kükhana Alhou küvü shini ye kukya. Ningu ye aghungu kimthe pighilu masani. Timi hamna pi, ta Christian she pa aghungu kimthe nighola ni pengimle. Alhou kikimene nighola anke, pa aghungu kimthe ye, ta pakte kene. Ni pipi megha kimi khitsilo kimi, küpülümqo. Timi na khikthema pa, yo ku khikthema kya. Isi ni kimi kya aghungu kimthe nighola ani tono pengimle. Christian shive keu küta, nighi anez bin khuke ni achipsha ga shakimle. Ye ni ne lo tsin tsin lana, ni ne Bihar la oyem la kelana, kain khuke la ne thi kwani. Khaghi timi na kain kho pa ne jun khichiki. Egen Bihar la oyem la kelana, kain khuke pa pushul kecho. Ipi pe Jorhat la ti, British. Phikhine shuva kecho. Ikela kain khuke ne te alo ptala nga shana ji. Yema 19 lhota che, April 25 lo na agna to khakte holo no, ikhine khakte keno. Ai ge to lagi shoni ashi thipzü, bol kuba kala, alo zi thogela apheo chomla bigi. Ikela, Alhou no nigholo mla keu, ilolo mla keu, azola zola yeno. Ike te ni kuhom ko, ni khana Alhou küvü shine. Akolo kümlami, besna tsato shake, ni kümtsa akolo kümlami, kemo, akhua ekhilana, aghini mani, aghini mani, ena akütsü mani, aphaje lamla ke mani. Kuku phalam la galo, atha chulo chumolo. Ni kümtsü Ampeu Alhou no mla kemi ke, ikeu, Alhou ghungu kimthe na, ni kümtsü chikil tsüpeni. Alhou ghungu kimthe na, ni chikil vetsena paye, akimi khikile, küza küvi, ena petha shene helho shimla nani. Tisha ye, Alhou züküvü kutomo shilu nani. Ena ako ipo ye, tsa vekümla ningu, Dhemaji lo huthuva kene. Ampeu kuthe pangi ma Ampeu no mla nani ke. Timi ye zana shimo kene, ena ako kene ipeni. Ampeu ye mla thuva kene. Ikeno no Ampeu kuthe pangi ma Alhou ye, Ampeu 25 huli hena, asho hone shagam thana. O Alhou pulo kuma ye akdam shem thana. Ke tsa vekümla la ningu la akhua ye tsa kutomo püzü kütüka ngine ke te ono. Sina ningu. Alhou tsa vechono ningu no. Mla homa sakeu ye. Ningu khana Alhou züküvü shina. Akolo sakphem ko ipu piva keu le. Tega ngono no. Ningu kapu tsapa ananu. Akolo sakphem nanu pe puni. Ike sakphem nanu pe puni ye. Aghungu kimithe küka. Tana ningu mla ma sani. Kikime kithe külakshi kithe. Ena akhau na akhau akeu na akeu. Ampe hipau lo ye, ningu ye angusü shimani, kima ampe hipau lo ningu, kümgha, ni kibo lo, o küxü la, ni sa la, i küxü la, tüta la thala, kümgha keu khulupüzü, ampe shokha la, tsüna na pithi keu khulupüzü ningu, Alhou shikimthi nge, tighono, ningu khana Alhou, züküvü shinkehu, kümtsü Alhou ghungu kha lo pi, atse baka pesa Alhou shebe shani, ningu kümtsü pishkhoni. Ningu to akini shena wani, ke Alhou tsa chilukeu lo, akolo kümlami. Ipa akolo kümlami tipau ye, ningu khana Alhou züküvü shini pi tipau shono piva kehu. Nono chilukeu lo, chilupini pa gha ye, ini pipini pa gha ye, Alhou pule kimi khetsüpini. Ikemu, nono achipi chulupa gha ye, mgha keu shipüzü, aghinimi, aghinimi, ena akolo mla kimi kümtsü, anonu akivi pepana, aghinonu pepana, tagami thekhlona, Alhou ghungu thekala, mla hukela, Alhou no alova pa mpeshikala, ningu kümgha tsü peni ke, ningu kümtsü ikhayegho akini shino, ingeni akini shine. Hallelujah, Ampeu kütü akiviu. Akishana akikihu sükümsa kümtsü otsani Alhou sü. Hallelujah. Hallelujah, Ampeu. No ye kha keu lho, no ye küpü keu lho ke. Atsala kithe, tüghakhani kithe kagha pesü nitsü ke oshikimthe. Alhou she, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Akuholo kümlami ipi sina, otsa kagha pesü ashe shuva ke, Ampeu, ashe shupini pa gha ye ikimi khitsülo. Ikemu, WS pekena, ningu kükhana, Alhou züküvü shini ipike. Alhou züküvü shini ke, kükha kulu shima shimlana. Alhou züküvü shini ke, Alhou ghungu kimthena satsüm lama shimlana. Ampeu, niheti shikimthe tsülo, nikchi shikimthe tsülo, nimlo shikimthe tsülo. Hallelujah, praise the Lord. Khatone kinna mkupdi mpe, mgha keu mpe shiluni shanna. Angusü shini shamona, tighono Ampeu tsa sa kiveo. Aghungu no ku pikela, aghungu no ku kichetsükela, aghungu kimthe kichektsü kholono, okümla shilpelo Alhou she. Hallelujah, praise the Lord. O Ampeu tsa sa kiveo. Ni kuhou kümgha tsülo, akolo oqhepu mo qhelimi, aghinimi, aghinimi ena aphajeli la. Mla akemi, mla kibeni akemi, akemi lo ghi akemi. Nono ningu kümtsü pithi tsülo. Ningu kümtsü thakimtha tsülo, pe ningu pelena. Ampe hukuthu lono, ananu the khapu, kükhano ozükuvu shinike, kikimiye kithe nanu khapu okümla shilpelo. Alhou she, timi kichi timi bakha kümtsü nono pitive tsülo. Eno, omlo kithe kugha pesü ningu tsülo. Kikimiye kithe kugha pe tsülo. Ove keu mpelo, kumo jumo keu shipüzü, akhe küsü, kulos keu aghi püqo kümtsü atsa lono ove keu toi ampe no kuto pove püzü, ananu the khapu, khetene kinna mkubdile, kuno kuvu, ningu pelo, okümla shilpelo. Petha shemla pelo. Niu Doctor Vikato pakümla ashe hove püzü, niu engineer Bohetuna sahuni shani. Alhou ghungu kimthe na, papiti kümtsütsü püzü, Alhou ghungu kimthe kalana. Alhou ghungu kimthe kichek lana, pagholo mla kemi qo aghinimi aghinimi Alhou kemi. Eno aphajeli mla kemi kümtsü niu kisne pesü, helho shimla ulpenke. Nono angu agha kapesü patsü pasha püzü. Eno akemi lo akemi kümtsü nono nukshetsü. Mla kibeni akemi kümtsü nukshetsü pu. Ningu no aghinimi, eno aghinimi akolo kümla misü mla kila. Khashi pavi mla pelo, hallelujah. O kikimiye kithe ningu tsülo. Eno amlo kithe akümsü kithe ananu the khapu okümla shena. Khetene kinna mkubdem peye. Sim baptize ako prono baza ghauna. Aghungu lo ghi hukum peshil peniu. Tikhepum tikhelimi. Akighi tha loktsü kümgha tsülo. Chukaghi shokghi züke gha kümtsü müsüni thave tsani. Kikimiye ngwa gha kime lhothemi qo tsüpüzü. Ampio, sakphe kimi peghul peni. Ate anu titiqo, nono panongu kümtsü kümtsü. Oqhepum oqhelimi ashaji pivi tsüpüzü. Kümatsü peni. Eno, oqheliu nihuli, kati. Aküvütola uveni shangi kihu. Hili hi nono li satsü mla chikeu toi angu aghi pa khapu aküvütola mla hupeni. Eno ningu mla ani shangi mi kümtsü kümatsü. Ikhavenke ampio no ningu kümtsü kükhatsü lo pi. Nazareth nagami sana kakhuluveni. Amen. Lushe.